Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pas aprezan lo bann detay. Dife in konpletman detri en lakaz Petit Paris ozordi bomaten. Ti dan ver 11 er ki lekip tenny dife ti mobilize pour al tenny dife dan sa lakaz. En dimoun ti kapab antre pour sov en pti fi ki ti'n pri anndan. Ver midi, ti napa preski nanryen avek sa lakaz kot en fanmir kat dimoun ti reste. Ti anviron 11 er bomaten ki sa dram in arive dan rezyon Petit Paris, Cascade. En kamyon servis tenny dife e sovtaz ki ti pe fer tes lo zot masin in enterveni rapidman, me akoz i ti napa sitern, zot ti bezwen esper 5 minit pour lezot kamyon arive pour asiste. Normalman dan Lendi, nou teste tou nou bann masin, nou roule, fer sir nou teste nou bann routine check e teste i fer dan Lendi. E a sa moman nou ti annan en masin ki ti lo semen pe teste, nou masin leskalye. E tan sa zofisye ti pe desann bor highway, in vwar lafimen, e deswit in fer letour roundabout, in mont la. So, sa masin leskalye i napa ni tank pour li konmans tenny dife. Me selman en larivyer zofisye fireman lo scene i toultan fer en lefe. E nou bann lezot masin, trwa masin ki'n ganny deplwaye pli tar, sa ti ariv la apepre 4 a 5 minit pli tar, kot nou kapab konmans tenny dife. E letan nou bann zofisye arive, parey nou vwar lakaz ti totalman an flanm, e sa bout ki vir bor deryer, kot mon pe dir lot kote, son tol ti fini kolaps. E ti annan dimoun anndan? Letan nou ganny call nou, letan nou arive ki nou ganny lenformasyon konmkwa ti annan dimoun anndan. Me apre letan nou'n anmas plis lenformasyon, zot dir nou koumsa ki sa bann dimoun in ganny tire anndan ki zot deor. E lenformasyon ki nou'n anmase se en msye, letan zot ti la pe travay, zot in vwar dife, sa msye i kapab antre anndan, tir sa pti fi. E deswit konman i fini tir sa pti fi, pa plis ki 30 segonn, dife in pran partou dan lakaz, zot pa'n kapab fer nanryen, ni re-antre anndan lakaz, zot pa'n kapab fer. Fire brigade i le remersi sa msye ki'n fer sa zefor spesyal, en heroic effort ki'n fer pour li kapab retir sa pti fi anndan. Sa msye ki'n fer en zes eroik i Cliff Massiot. Cliff in dir ki pa ti per ler i ti antre dan sa lakaz dan dife, akoz ti pou sov lavi en zanfan. Bon, letan mon ariv la, mon ti esper 100 met lakaz, mon ti, vi ki mon ti la, mon ti en 10 minit la, ki mon war en msye la pe travay loto. Apre 5 minit ki mon tann kriye anndan, en pti marmay. Mon dir avek sa met tabou ki ti pe travay loto la, i annan en tapaz anndan, en pti marmay konmsi. In kriy dezyenm fwa, in kriy dezyenm fwa, trwazyenm fwa. Vi ki in reakte, li menm li, in ale, in al gete. Apre mon war li in debout, in kriy mwan li menm li ki pa'n kapab antre anndan. Prezan mon war, mon vini, mon war li retourn lo mwan, mon re-antre, i dir mwan dife anndan. Mon retourn lo dife anndan pour mont anndan. Dife ti'n deza fini konmans pran dan salon. Vi ki mon pas, mon pa'n gete, mon pas drwat, mon ale dan lasanm, mon pran ti tantin, grab li, mon retourn deswit deor. Non, vi ki mon'n deza lafors avan, i en determinasyon ki in vin li menm li, mon fer. Ni panik nou kapab fer, nou sov en lavi. Eski ou konsider ou lekor konman en ero? Ozordi bomaten, mon ale, wi, mon devan Bondye, mon dir mersi, mon kapab sov en lavi. Dapre lapolis, sa pti fi ti dan sok, me i pa'n ganny brile. Servis tenny dife ek sovtaz e lapolis pe kontinyen fer lanket pour determin lakoz sa dife. Chairman komite ki aprouv lasistans finansyel pour bann biznes ki dimoun dan lanplwa in anonse ki pour mwan Out, zot pe sanz en pe kriter ki zot in servi oparavan pour donn bann biznes sa lasistans. Sa komite in osi anons nouvo prosedir ki bann biznes i bezwen swiv ler zot pe fer zot laplikasyon. Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, in fer sa bann lanons dan en konferans lapres ki'n fer ICCS bomaten. Pour sa dernyen mwan, bann biznes ki'n fer laplikasyon pour zot ganny ede anba progranm finansman pour kit dimoun dan travay oubyen FA4JR in fer zot laplikasyon atraver internet e osi lo papye. SS Payet i dir ki sa i vin en lenkonvenyans pour son bann staff ki pe travay lo sa bann laplikasyon, akoz i annan biznes ki malgre ki zot in fer en laplikasyon atraver internet, zot osi fer li lo papye e alors louvraz sa bann staff i vin doub. Me sa i anmenn en pe dezord letan nou pe fer nou bann statistics, nou bezwen al asiz en bon pe, anler ou pe assess en dokiman, e ou'n fini vwar, ou'n fini assess li online. So, konmansman Out, tou aplikasyon bezwen ganny fer online. E mon konnen kekfwa i annan dimoun ki bezwen led pour online laplikasyon. Nou pe met sa nimero 190, sa hotline, e sa zot kapab call staff Minister Finans pour donn zot en pe gidans, vi ki sa bann form i vreman senp. Apre osi nou pe travay avek SETS. SETS pe met an plas bann striktir zot osi pour asiste dimoun apartir Zedi. Nou pe zwenn avek zot in the next 3 days, dan sa prosen 3 zour, pour fer sir ki zot staff osi i ganny train, ki bann dokiman ki bann dimoun, letan zot pe fer zot aplikasyon, e sa bann dimoun osi kot SETS, dan biro Mahé, Praslin ek La Digue, zot kapab donn sa lasistans letan, si dimoun i anvi pour fer sa bann aplikasyon online. Apard prosedir ki'n sanze, bann kriter osi ki pou servi pour donn lasistans bann biznes pour mwan Out in sanze. SS Payet i dir ki zot in sanz bann kriter akoz zot in resevwar bokou konplent lo sa striktir ki zot ti pe servi oparavan pour regard lakantite larzan ki annan lo kont labank sa bann biznes. Bann kriter ki nou pe mete pour mwan Out, nou pe dir ki ou bezwen fer sir ki sa biznes i anrezistre, ouswa i ganny license, i en license biznes. E zot in fini lodge zot tax return, business tax, 2017 an montan. Ou pa kapab annan outstanding business tax return 2015, 2016, otomatikman ou bezwen al kot SRC, al sort out ou tax issues ki ou annan. Bann biznes i bezwen demontre ki zot ti dan loperasyon ouswa in existence avan Mars 2020, akoz nou pa anvi ki biznes la, par egzanp, zot pe al anrezistre la an Me, apre zot pe vin lasistans. Akoz ou'n fini konnen lekonomi pa pe fer byen, ki mannyer la ou fek al anrezistre. Bann lezot kriter osi pour donn lasistans finansyel, nou anvi konpar, ou bezwen soumet Zanvye, ou kont labank Zanvye ek Fevriye 2020. Nou pou konpar li avek Zanvye avek Fevriye 2019, e ou bezwen demontre ki ou annan ou turnover ti apepre at least 90% letan ou konpar sa de lannen, Zanvye ek Fevriye 2020 avek 2019. Apre osi, ou bezwen demontre komite ki ou'n ganny ou turnover letan ou konpar Mars a Zen 2020, letan ou konpar li avek Mars a Zen 2019, ou turnover in redwir par 60%. SS Payet i fer resorti ki ziska la, zis 990 biznes ki'n soumet zot payroll pour mwan Zilyet e ki zot devret fer li avan sa semenn i fini pour zot kapab ganny asiste. Nou pe ankouraz bann biznes pour fer li avan Vandredi le 21 Out 2020. Si letan semenn prosenn, letan nou konmans peye, i annan biznes ki pa'n fer li, nou pou zis tir zot dan sa lalis ki nou pou fer peyman semenn prosenn. Savedir, nou pe ankouraz zot la, i annan en semenn pour zot fer li, pour fer sir ki zot soumet sa July payroll. Film, lakwizin ek zardinaz i parmi bann aktivite lo kalandriye pour bann zenn dan kad Festival Lazenes sa lannen. Sa festival pou fer pandan en semenn anba tenm Loportinite. I pou konmanse sa Vandredi le 21 Out ziska le 28 Out. Vi ki sa bann aktivite pou bezwen fer anba restriksyon anvi COVID-19, pa bokou zenn ki pou ganny sans partisipe sa fwa si. Me Konsey Nasyonal Lazenes i dir ki sa bann aktivite pou pas an direk lo televizyon avek internet. Word Splash, en zwe e pli mo, i enn parmi sa dizenn aktivite lo kalandriye Festival Lazenes sa lannen. Semifinal ti ganny fer e rekorde ozordi. I annan 24 finalis ki pou partisip dan final, ki pou fer an direk lo televizyon ek internet Sanmdi le 22 Out. I pou annan kat kategori: primer, segonder, post-segonder ek kategori ouver. Partisipan pou sorti lo Mahé, Praslin ek La Digue. Daryl Adolphe, aze 18 an, i parmi sa trwa finalis dan kategori post-segonder. Mon eksite akoz mon ti pe praktis pour sa semenn, mon pa ti ekspekte. So, mon rod mon mo, mon praktis, mon fer, mon pare ozordi. Malgre mon devan sa, mon ganny, pa sa ki mon praktis. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Penny Belmont, i dir laranzman pe fer pour pas tou aktivite lo televizyon e zot pou osi lo Facebook ek YouTube. Sa i pou evite annan bokou dimoun ansanm dan en menm landrwa. Enn parmi bann prekosyon ki SNYC pe pran kont COVID-19. Nou'n fer plito bann aktivite ki pli pti groupman posib nou fer li. Par egzanp, ou pou vwar kot nou'n fer konpetisyon kwi manze dan en lakwizin, pou annan petet senk, sis dimoun. Apre, nou annan konpetisyon Word Flash kot annan en kenzenn marmay, e sa zot asiz endividyelman, e zot vin devan, zot reponn kestyon. Youth Debate, nou'n fer bann deba kot nou annan kat, senk zenn ki asiz ansanm, me selman avek prenon kont social distancing e tou sa. Knockout pou fer lo Praslin e i sel aktivite ki pou fer an deor Mahé. Madanm Belmont i dir Knockout pou konsantre plis lo lanvironnman. Bann zenn avek dezabilite osi pa'n ganny oubliye dan progranm sa lannen. I pou annan en film ki'n organize pour zot, DIPAM, le 27 Out. E parey avek Word Splash, serten aktivite pe deza ganny fer e pe rekorde. Bann zenn pou kapab vwar sa bann video pandan Festival Lazenes, le 21 ziska le 28 Out. Bann zenn pe fer bann pti progranm televizyon, zot pe filmen, zot pe rakont en pti pe bann ki annan dan zot distrik. E se menm sa ki nou apel li Sekre Nou Pei. So, apre sa bann video pou ganny viewed, nou annan en set manm ziri ki pou vwar, pour zot kapab zize, baze lo nou kriter, lo zot kalite, zot storyboard and all that. Daryl i dir menm si sa lannen Festival pour Lazenes pa pou parey labitid, i kantmenm eksitan. Akoz sitiasyon, mon dir, mon konpran, i anvi pa partisipe, selman bezwen mazinen, i annan risk deor. So long ki ou ok, ou dan lakour, ou pe fer sir ou pe enjoy ou kanmenm, ou pa laba fizikman. So long ki ou annan sa lankourazman ek sa leksitasyon pour gete, mon li ok. SNYC pe travay avek tou manm ki afilye avek li pour ganny bann partisipan e pour fer sir ki 21yenm Festival Lazenes i en reisit. Pasyon pour dirize e transform lezot i tenm ki Everlasting Love Ministry e Youth for Christ International Seychelles in swazir pour zot konferans anyel ki pe fer Sant Konferans Enternasyonal. Sa konferans ki pou ale pandan en semenn pe sible anviron 70 zenn sorti dan bann lekol segonder. Sa i bann zenn ki sa de lasosyasyon in travay avek toudilon lannen. Sa lannen i fer sizyenm edisyon sa konferans Pasyon ki pe fer depi 2016. Konferans Pasyon i normalman fer pandan vakans Avril dan Sant Konferans Enternasyonal, kot organizater i dir zot anmenn ansanm otan zenn ki posib. Me sa lannen, akoz pandemi COVID-19, sa konferans in ganny anvoye pour vakans Out, kot organizater i dir zot pe osi fer li anba serten restriksyon. Par egzanp, dan lasal konferans STC, zot pa pe kapab pran plis ki 70 etidyan alafwa. Bann partisipan ki sirtou bann etidyan segonder depi nivo S1 ziska S5, sorti lo Mahé, Praslin e La Digue, enkli lekol prive, i osi ganny demande pour fer en kontribisyon finansyel pour montre zot lentere e langazman anver zot prop devlopman. Menm si lenvitasyon ti al pour tou lekol segonder, pa tou ki pe ganny reprezante kot sa enn konferans, anba tenm Pasyon pour dirize e transformen. Organizater sa konferans i de lorganizasyon kretyen. Mervyn Pool, direkter Youth for Christ International Sesel, i enn bann fasilitater sa konferans ki pou al pandan 5 zour. Nou travay dan bann lekol e osi Everlasting Love Ministry travay bokou avek bann zenn dan lakominote. Nou war bann keksoz ki pertinan, ki nou bezwen adrese. E sanmenm sa ou pou vwar sa bann topik ki annan pour fer avek zot bann performans akademik, avek zot relationship, avek seksyalite. Me tou le lannen osi nou bann tenm i sanze. Nou anvi ekip nou bann zenn pour mazinen, pour dir menm a en tre zenn az, zot bezwen konmans mazinen ki mannyer zot, zot kapab annan en lenpak lo lezot bann etidyan dan zot lekol, dan zot kominote. Pa ler nou'n ariv en serten, mon pa konnen mwan, apre 25 an, 30 an ki nou dir la nou vin bann leaders. En leader se en dimoun ki pe exert serten enfliyans lo en lot. E si nou kapab equip zot depi byen boner pour zot konpran sa, e pour montre zot pour dir, menm a sa laz kot nou ete right now, nou annan en serten leverage pour nou enfliyans lezot zenn otour nou. Misyon Youth for Christ International ti formen Lanmerik dan bann lannen 1940 e i ti ariv Sesel an 2013 par de misyonner Ameriken. Msye Pool i son direkter depi an 2015. Tandis ki Minister Everlasting Love, ki son chairman egzekitif i Jude Fred, li pou fet son 10 an pli tar sa mwan. Dan tou komannman, dan tou keksoz, i debout lo de prensip. Kontan Bondye, apre lekel? Kontan lezot. So se la kot nou ganny nou pasyon nou. Pasyon li menm li en lenerzi li. Oke? I en lenerzi ki nou bezwen met dan en keksoz pour nou kapab fer li vin zoli. Pour nou kapab fer li vin satisfezan. An retour, sa bann zenn i ekspekte al fer ladiferans dan zot lekol e lakominote. Mon anvi parey sanz mon lavi, mon anvi konn plis lo sa bann zafer ozordi. E alafen, se ki mon anvi mon ganny transformen, ki mon vin en bon dirizan dan sosyete. Ler ou annan en pasyon pour fer sa keksoz, ler ou anvi vin successful dan keksoz. Ganny bann lide ki zot dir e mon ava kit li dan mon lespri, mon a pran li an pratik. Pour mwan vin aprann bann leson ki mon pa konnen, pour pase deor mesaz ek bann lezot manrmay. Mon santi pour dir zenn i bezwen annan plis pasyon akoz san pasyon dan nou lavi, nou annan keksoz ki nou pa pou kapab arive fer li. E si nou napa pasyon, sa keksoz ki nou anvi fer, i pa pou arive tan nou pa believe ki nou kapab fer li. Vi ki mon dan en learning process at this age, ki ava ed mwan plis dan mon lefitir e dan mon karyer ki mon swazir pour mon vini. E nou azanda se pour nou pres levanzil avek en mesaz biblik. Sa i en keksoz ki evidan. Nou bann etidyan ki vin dan nou bann progranm, ordinerman zot bezwen laprouvasyon zot paran, me vi ki nou pa denominational dan nou approach, nou annan bann etidyan ki vin dan nou progranm sorti dan diferan denominasyon kretyen. Me osi, si en dimoun li pa en kretyen e i anvi vini e son paran i allow ki vini, i welcome. Nou menm nou pa kapab zis equip dimoun pour dir zot bezwen sanze, zot bezwen fer sa. I pa pou marse. Fodre en dimoun li menm li, i vini, i krwar pour dir Bondye i kapab sanz son lavi e allow Bondye sanz son lavi, e la ki transformasyon i arive. Parmi bann partisipan, i osi annan serten etidyan pos-segonder ki'n dan sa de lasosyasyon depi dan segonder, enkli serten ki'n fer 5 an e ki retournen pour vin donn sipor zot bann koleg segonder. O Komiser Lenn ti organiz en seremoni fer monte paviyon pour mark 74yenm lazournen lendepandans Lenn le 15 Out. Swar, O Komiser Lenn ti akeyir bann zofisye gouvernman, manm kor diplomatik e lezot envite pour en resepsyon kot lotel H Resort. Zeneral Dalbir Singh Sihag ti koz lo lasistans devlopman pour Sesel e led medikal pour rezyon Losean Endyen, enkli Sesel, pour lit kont COVID-19. Vis Prezidan Vincent Meriton ti remersye O Komiser Lenn pour lasistans ki Lenn i donn Sesel pour devlop son bann enfrastriktir e osi pour led medikal pandan COVID-19. Bann Vis Prezidan Vincent Meriton in reprezant Prezidan Danny Faure pour some bann sef deta e gouvernman SADC ki'n fer atraver internet pour premye fwa akoz bann restriksyon vwayaz akoz COVID-19. 2020 i fer 40 an depi letablisman SADC e lanfaz sa lannen i lo bati lape e sekirite, anmenmtan promouvwar devlopman e rezilyans fas a bann defi global. Lo sa pwen, Vis Prezidan Meriton ti santre son lentervansyon lo lenpak sosyo-ekonomik ki COVID-19 pe annan dan rezyon SADC e in repet son langazman solidarite pour redwir lefe sa viris. In met latansyon partikilye lo bann pilye ekonomik bann pti leta zil ki pe devlope, ki depan bokou lo lendistri tourizm, anvi bann nasyon ki vilnerab fas a bann kriz, in fer lapel pour konsiderasyon spesyal pour bann pti leta zil parey Sesel dan en fason pour ed lekonomi rezyon Sid Lafrik pour repran. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.